Ai le lungdam in ah, den ciang kikhop pen man baih dingin tua pan a nasia taka pawlpi bup a la sin ding cih ngaihsutna tawh Lai Siangtho lot gente, teci pannate, lasaknate pen kidemna lo buang a kihong lo hi. Tua kihongte pen VIP gel bek kihong hi ci maw? VIP gel lo peuhmah tua kipan khawmpi dong. Tua kipan khawmpi dong VIP gel lo buang peuhmah lasak khuan om lo, teci pan khuan om lo, Lai Siangtho gen khuan om lo hi zen ahi ve. Amau a pen bek a kingai ngiungeu ding. Den ciangin ah i vek a la pen vaidawnna la tawh, tua kidemna la tawh tukel i vekin ah i pawlpi bup a sin dingin, mai kum lam khawngte mi pawlpi le lah i vek ma pai nuam dingin te tu kum na siamkhol ding hiang ci khat maw? Na siamkhol ding hiang ci khat hi in ci-in ah. Ai le, khatvei ni a meeting a nai gel le lang a man ding ci ciangin hong man mahmah ning cih tuang hanciam ning ei maw? Tua le nai 9 le lang ciang la sin thei le hang. Kha khat sung sin le hang, khat nai pahpah ding a pen maw? Khat nai pahpah ding cih. Tua hi in ci-in ah lungdam ei, den a Lai Siangtho zong kician maw? Kician in ah, tawm, a khe tawm pen, a pan tawm, a khe tawm na tangsak kei deuh in cih khat maw, tua. Joseph pen a khe tawm a tat dan tua na lem lai le maw? Tua lo buang a aw peuhmah bel hi cia deuh le ci om kei ei. In tua hi in ci-in ah Senlek zong, amah zong mipi tha ngai in hong nui phei khai zenzen kei le a kizom suak lian hi in maw? In tua hi in ah, hang baite le lungdam hang ei. Ai le tuni in ah Philippi pawlpi i kha sunga a lawhcin mahmahna uh thusim. A tomin a gen nuam a, Philippi pawh a cih liang in ah. Tuni a i meh nek khawng lim lo in ci, yaw khawng suak khial gawp kei. Philippi pawlpi ci ni ve, Philippi pawh ci ci in ah. In, in ah. Bangmah i ta leh Philippi, Lai Siangtho sungah Galati pawlpi cih khawng, tete Korin pawlpi cih khawng, Thessalonika pawlpi cih khawng, Efesa pawlpi cih khawng, tete Philippi pawlpi cih teng lakah Philippi pawlpi mah lungdam pen, thahat pen, thupi pen a Paul in a tuat ahih manin ah Philippi pawlpi a kha thusim a tomin ah en dih ni. Hai le khat, nih, thum sim khawm dih ni. Tua ahih manin kong it kong ngaih mahmah sanggamte aw, note in ka lungdamna le ka kumpi lukhu na hi uh hi. Kong itte aw, Topa sungah kiptakin na ding un. Topa sungah lungdam tawntung un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. Bangmah thu ah lunghimawh loin na khempeuh ah lungdam ko kawmsa in thu ngen unla, na kisapnate uh Pasian tungah pulakin na ngen un, cih hih sim masa ni in. Tun a background en ni in ah, Philippi pawlpi pen Paul in a laikhak pen AD 50 pan 51 kikal hi in ah, hih Philippi pawlpi cih pen Paul i khualzinna, missionary khualzinna a nih veina ah a piang pawlpi hi a, Europe gambuppi ah pawlpi piang masa penpen hi. Europe gambuppi ah pawlpi piang masa penpen hi in ah, tua pawlpi pen lungdam ngiat uh, nuamsa ngiat uh. Tulai bang dan hi leh praise and worship makai, praise and worship a limzat diak pawlpi, a lungdam ngaungau, nuam a sa ngaungau pawlpi hi in ah, tua pawlpi ah Pasian in kha thu ah makai ah a zat pen numei na hi in, tua pen Lydia na hi hi. Tua pawlpi ah Pasian thu a um masa penpen Lydia hi in ah, Lydia tungtawn ah Pasian pawlpi hong piang in ah, hih pawlpi pen Pasian in ah Paul pen Macedonia gam pan a sapna aw in khuava khawng puak un ci cih Troas a, Paul Troas a a om laitak a thu a nget leh Topa in ah Macedonia gam pan a sapna aw a cih, tua Macedonia gam a sapna aw a zakna a, a zak khit phet lian a, tua vision muh khit phet lian a, a va phuh pawlpi pen Philippi pawlpi ahi ve. Tua hi ciah Pasian kiang pan a lamlahna, vision thak a ngahna khit phet a, a piang pawlpi ahih manin ah, tua pawlpi pen kha in zong ompih in ah, amau zong lawpin, Paul zong in nuamsa in ah, Pasian na a sepna sung tawntung ah Paul in ah, Philippi pawlpite aw, no pawlpite kan a Pasian na ka sepna sungah thu hong ngetsak, hong lawpsak, hong huh, hong panpih thu kuamah dang pawlpi om lo ahih manin ah, no pawlpi kong ngaihsut simin ah nuam ka sa a, ka lung a dam a, ka angtang a, tha ka ngah a, ka mai a tai a, no pawlpi kong pai kal lak ding pen ngaklah cihtakin ka ngaklah a, pawlpi mite kong muh ding pen maw, kong muh kal lak ding ka goih hi ci zen ahi ve. Naungekte nawi tui a goih a, nawi a lunggulh ngeungau bangin ah, no pawlpi a kong muh kal lak ding pen ka goih mahmah a, kong muh kal lak ding ka ut ngaungau hi, ci a Paul in Philippi lian 1-na na en le uh cin, pawlpi mite aw, no kong ngaihsut simin ka lawp a, tha ka ngah a, ka angtang a, no pawlpi mite kong muh kal lak ding ka goih hi, ka nuam zungzung hi, ci-in ah Paul i kisaktheihpihna, a lungdam ngeungauna, Pasian nasepna sung tawntungah, pawlpi mite laikhakna sung tawntungah tha ngah deuhna, nop a sak deuhna pawlpi pen Philippi pawlpi hi. Khut beng zet phot hi kha vei. Halleluiah. Halleluiah. Zanhal in ah zum a ka om leh lawm le gual pawlkhatte na phone set in ah, Siapa aw, Louisville khuapi ah BZCC pawlpi ah a 13 veina ZBC a khawmpi hong tung ding cih teh tha ngah ngiat ung in, ko pawlpi bang nih khawng a pai ding a ka kingaihsut pen ka kikupkup vua leh 40 val pha ung ci mawk ei. Nih khawng a pai ding pen kikumkum in 40 val pha hi mawk. Tu ciang zin pen a 1300 kim hong pha hi ta hi tu nei. Ka laisai, ka laisai, a pai sawm vet lo, ngaihsutna koih vet lote zong kiom thei lo hi, hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in Pentecost pawipi ni a Kha Siangtho nasepna pen tu tungin Topa'n zom ding hi, hi mawk ahi ve. Khut beng lai ding ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Philippi pawlpite, amau pawlpi piandan. Khatna, Europe gam a pawlpi masa pen. Nihna, pawlpi pankhia pen Lydia numei hi in ah, Paul in khualzinna missionary a nih veina ah a piang hi in ah, Paul missionary khual bangzah vei zin hiam cih leh khat vei va zin, nih vei va zin, thum vei va zin in, a li veina Rome ah a va pai a, tua leh va sisuak hi. Tua in tu-in ah a thusim uh nam nga en ni in ah, khatna ah sim dih ni ei, kiptakin a ding pawlpi hi. Paul in bang gen hiam cih leh, Philippi pawlpite aw, no pawlpi pen kong muh teh, hih zah liang lawmlawm a thupi kong saknate sungah khatna, no pawlpi pen maw, a kip cih taka kha sungah kip pawlpi na hi uh hi ci ngeu mawk ing guai. Kip cih taka kip pawlpi na hi uh hi, stand firm. A kip mahmah pawlpi na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna gospel giltak na sang uh a, leitung thu tuamtuam tawh maw, leitung vai tuamtuam tawh lungdamna gospel pen na helzau gawp kei uh a, Pasian itna laigil tel na hih manun pawlpi pen no kip ngeungau na hih manun ah ka lungdam hi, ci ngiat e khatna. Khatna ka lungdam hi. Nihna, Paul in bang gen hiam cih leh, a piakhia pawlpi na hi uh hi. Topa na ka sepna sungah nei ing nei keng ci loin, phaltakin ah Topa nasep nadingin ah nong khak vauvau uh a, ma na pang vauvau uh a, a neih lam ci leng lah note sang a nei zaw pawlpi tuamtuam tampi tak om ding hi ta leh, neih le neih lo tung kinga loin ah Pasian adingin ah phal cihtakin phalin pia vanvan na hih manun ah, Philippi pawlpi pen a piakhia nuam ngiat pawlpi na hih manun ah thupi kong sa-in, kong ngaihsut simin angtangin kong goih hi, ka lung a dam lua hi, ci mawk hi. A thumna ah Paul in bang gen hiam cih leh, Philippi pawlpite pen maw, khatvei lungdam ziau in a maikal khawngah maitang kimu nawn lo cih bang hi loin, a tawntunga lungdam pawlpi na hi uh ci mawk hi. A tawntunga lungdam. Lungdam bawl kuana lungdam bek na hi kei uh a, cih bel kigelh nawn lo ahi ve. A tawntunga lungdam, tuka zong lungdam, khala zong lungdam, phalbia zong lungdam, khuakhala zong lungdam, a vot ciang lungdam, a lum ciang lungdam, thuhoih zak ciang lungdam, thusia zak ciang lungdam, a tawntunga a lungdam pawlpi na hih manun ah thupi kong sa hi. A lina bang ci ei ta, a lunghimawh lo pawlpi na hi uh hi. Cih takteh lunghimawh theih nading thu nak tam lua, bang hang, India te vanleng kia cih khawng zong amah lunghimawhna ding pai ve. Tua gelh laitak khawnga tua hih thu na om leh gelh kha lian ding hi ei. India vanleng kia in a mi 242 tuang lakah khat lian bek suakta, a len zawh minute 5 bek sawt. London leng ding, London leng ding nai 8 nai 9 bek a leng ding pen minute 5 bek leng mana mi 241 si. Ci zong za. Khua tuamtuam ah sandah pia ziahziah. Kalaisa June kha 14 ni a sandah kipia ziahziah ta leh cih khawng zong pawl hun lai-ah om leh tua khawng zong gen kha lai ding hi. Lunghimawh nading nak tam lo ding. Vai tuamtuam nak tam lo ding, thusia lasia tam lo ding, gal le sa tam lo ding, Israel ten Iran kap, Iran ten Israel kap cih khawng, kalaisa Ukraine gam a buaina, Russia gam a buaina, Kawlgam Zogam a buaina cih khawng thu tampi tak om ding hi ta leh lunghimawh lo a Pasian a it tentan pawlpi nei uh hi ci mawk hi. Lunghimawh lo. Lunghimawh nading om lo maw? Om. Haksat nading om lo maw? Om. Hi ta leh lunghimawh lo a Pasian a it mahmah. Leitung thu bangbang in a news tuamtuam om ta leh news tung a kinga lo in a Jesu tung na kinga uh a na lung uh a dam veve hi. Tua ahih manin a lunghimawh lo pawlpi nei uh hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. A ngana ah bang gen mawk hiam cih leh a lungnuam mahmah pawlpi na hi uh hi. Lunghimawh lo cih lel cianga a om khikhe nei kei uh a, lungnop cih takin a lungnuam pawlpi nei uh ci mawk hi. Halleluiah. Lungnuam ngeungau pawlpi. Lungnop cih taka lungnuam pawlpi. Haksatna om lo maw? Om mah. Lungkhamna om lo maw? Om lah. Om mah. Gilkialna om lo maw? Om mah. Dangtakna om lo maw? Om lah. Ka laisai khuahun a siana sia hi ta leh ihmut khang maliang a ihmut deldel lungnuam ngeungeu pawlpi. Tuni zingsang ka thawh leh Pasian nasepna sungah kum tampi tak ka kithuahpih mahmah Kawlpi ah tu laitakah i sangah zong dimi na kah a zo sitset buai lak ding a sam lai Sia Ngaih Thang. Sia Ngaih Thang lawmnu na si. Nidang in zong lai pai ngei mate. Siapa Sia Ngaih Thang. A naupa Sia Siam, Tulsa Saloma pawlpi sia khat maw. A zi si ci mawk, lawmten sang group ang khah mawk uh. Tua leh Siapa Sia Ngaih Thang kiangah, lawm aw, na innkuanpihnu a si ci khat za vengin kong dot dan ding zong thei zo nawn kei vengin. A bangci liang peuhmah hiam, kong hehnep dan ding zong thei zo keng, ci-in ah kikhan gual khat hi mawk hi ciangah, i ngaihsutte a meingok ding cih mawk pen haksa tuak peuhmah ai ciam maw. Naupangte, a naupangte bang amah va bang a lian penpen tan 2 khawng i pan ding ve. A lian penpen tan 2 tan 3 khawng i pan ding ai ve, neu thei mahmah lai. Kum 40 khit a zi neih pen i cihsa mang a cici pawl ai ciam amau pawl pen. Bangci dan hiam cih zong dong ngam keng ka cih leh aman den mahmah message khak bilbel in ah hong gen in ah. Zani nitak nai 3 in ah thakhat thu in khuang phawk lo in ah lungam in hong tuk ci. Nidang bel na zel sam napi in tu lam teng bang bel a na vet lo hi ci. Thakhat thu a hong kongawi in ah nai 3 pawl in tua leh hong tuk in. Tua leh Royal zato ah ka puak uh hi in. Nitak nai 10 le lang lian nusia hi ci mawk. Bangmah mah tate koi cih ding cih zong kikum man lo. Na bang na cih zong kidong thei lo. Bangci kalsuan ding zong kidong thei lo. Hong koi cih ding ka hiam cih zong kidong thei lo. Kam khat mahmah zong kiho cih om thei lo a hong nusia hi in ah. Lawm aw, thuak hak mahmah mawk mah ei, hong ci lian hi. Naupangte ka theihkhelh kei leh tan 2 val, tan 3 val kah nai lo ding e, lian pen zong. Neu mahmah lai mai. Neu mahmah lai. Thakhat thu a lungam in ah khua phawk nawn lo in, zato puak in, nai 3 khawng khit takte si in, thu le la peuhmah nupa a kikamkup kivaikhak cih peuhmah khat zong om man kilkel hong nusia mawk in, kei hong ka cih dan ding thei kei ngei cih tua teng message den mah hong khak hi. Ka lungsim ah, aw, cin a damdam a zato lumlum khawng bek tawh a kisi ding Hiat kei mawk in. Khatvei ni a vanleng a mi 241 si teng zong a cina, a cina khat om lohpi. Nak dam lua kisuah tua innkuan khat bang i theih tek hi ven. A nupa uh a siavuan. India siavuan a lawmnu khawlsak in ah England a a innkuan vua pai dingin tua takah deih takah nasep lian khat kipan ding ci-a tua planning tawh a pai lian uh hi zen ahi ve a ta teng tawh. Gelna a mailam vua de sau cih takah sau. Ahi hang minute 5 khawng bek vanleng tung tuangin a man kizaihna teng uh kimu manin post kha man hi bilbil ahi cia. A Facebook om kei leu tua kimu man lo din a Facebook ah a vanleng sungah a tuanna man teng kipost kha hi cia tua teng kimu man. Mi 242 lakah 241 si in tua khat mawk khat pa a dam zong a bangci dam na hiam cia interview bawl in a thei tuan ken. Ci mawk hi. A tuam dang deuh khat a Pasian a suahtaksak na hi mawk. Khat bang pen bel a vanleng, a vanleng ngah lo, ngah loin khasia taka thum le tau taka a om leh a suakta hi lian. Guai, lungkham nading nak tam lua. Topa lengka huan sungah kum tampi tak a kum 10 a sim a i kithuahpih ngeungeu i lawmpa bang, innkuanpihnu bang kiho thei kei lo a, thu kivaikhak thei kei lo a nusia cih mawk teh i lungsim khat hong khih mahmah thamtham hi. Bang hiam cih leh ei dinga na kituat lehang haksa lua ahih manin. Hi taleh tua bang thu le la tampi om hangin a lungnuam teitei na hi uh hi, ci mawk hi Paul thu pen. Tua ahih man tuni-in ah Paul in ah BZCC Louisville pawlpite khatvei hih lai hong khak thak, AD 50 kum a Paul in ah Philippi pawlpite a khak bek hi loin tu-in a khak hi. Hih a khak lai-in Paul koi lai om hiam cih leh Rome thonginnpi sunga om pa hi zen ahi ve. Rome thonginnpi sunga haksatna thuak a a om pa in ah Philippi pawlpite tungah lungdam lua ahih manin ah, pawlpite aw, hih zah dong lawmlawm a Pasian sungah na lungdamna uh, Pasian vangliatna na muhna uh, Pasian khutzat khezat a na om theihna uh pen ka hong ngetet ciang khatna ah kiptaka om pawlpi na hi uh hi ci. Halleluiah. Nihna, a piakhia nuam pawlpi na hi uh hi ci. Halleluiah. Thumna, a lungdam tawntung pawlpi na hi uh ci. Halleluiah. Lina, a lunghimawh lo pawlpi na hi uh ci. Halleluiah. Ngana, a lungnuam tawntung pawlpi na hi uh ci mawk ei. Hih thu teng hangin Philippi pawlpi pen Pasian in sathau nilhin thupha hong pia hi ci bangin, tuni-in ei pawlpi, BZCC pawlpite zong Pasian in a thupha hong pia, hong makaih a, BZCC pawlpi a khawmpi tung ding cih teh, ko pawlpite bang na kikumin mi nih ka pai zo tam ci-a a na gengen kim lai, 40 val pha ung ei ci-a lai bang khak om teh, Pasian hong ompihna kilang hi. Ei ngai-a mi hong pai ding lo a, i sunga Jesu ngai-a mi hong pai ding mawk hi. Ei teng hong en lel le a thupi lua om lo, a kamsiam zong om lo, a nasia lua om lo, a nasia lo lua zong om lo. A nasia lua zong om lo, a nasia lo lua zong om lo. A zindo siam ci leng la tua bang pukpuk a, a i ngungut a khum zungzung lua zong om khol lo. A iang min hong lunggulh ngeungau, hong pai nuam ngeungau cih mawk pen i sunga a om khat min a mu nuam hi mawk hi. Tuni-in ah Pasian in ah Philippi pawlpite Paul in a muh tungtawn a khak bangin BZCC pawlpite zong Topa'n hih tungtawn thupha hong pia hen la, tuni-a zong naumin phuahna khawng nasia taka nei, a lungdam taktak pawlpi kei leng a taka amau bel thei kei inteh cih nai kei in. January 19 ni-a nau a pa zong pizza tawh hong taih phitphet sai ve. Pizza nasia taka pizza gilmul vangliang a i nek sai ve tua tunga. Tua pen tuni-a lungdam kohna nasia tak an kuang lui kikkik cih pen a lungdam tawntung pawlpi cih nai mawk ahi ve. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi kei zenzen leh ka laisai pawlkhatte bang hi leh tua January 19 ni-a tua nausuah zawh kha khat a cin ni-a pizza zong hong kivak, pizza zong vak khin sam pe maw, tua Lunpi ci le Lunpi vak khin mang. U Kim ci ding amau gel bang kikum leh a lungdam tentan hi kei leh i vak khin ve, tu tung kul nawn kei luai, kikhawm leng pha zo ci le zong ai thei e. A zum kong mang kong kitun thei nam hi lo. Ai hang tua zong a mangngilh maw, mangngilh dek lo dinga ai hang lung lungdam luai ciangah piaksa nangawn hawm thawhthawh in luilui nuam hi mawk ahi ve. Tua pen Philippi pawlpite tawh kibat nai mawk hi. Pasian in a lamdang thupha hong pia dingin tun Lai Siangtho lot gen khawng mang kihong lo ve, a hong pawlkhatte ken tak ciang na bangte bang a kihong ding sa tawh kang kei. A gen nuam luai mawk. Teci pang nuam, la sa nuam. A yang khawmpi khit teng kihong pan ding, tua na gen ding khawng na kholkhol ding. Khawmpi khit ciang tang 40 khawng gen khat a gen to ding. Tu teng tanga maw, na khawng pen maw, a hun lai-a a thupit dan, a kihon lai-a ding kha lote bang tu khawnga ding nuam khawng nang vua leh kihong lo ahih cianga sorry phot ai. Sorry phot maw. A yang Topa'n i sua lungdamna pen in ah i nuntakna hong makaihna hi mawk ei lua. Halleluiah. Halleluiah. Sen Leng le Joseph pen amau kha khat sung pulpit kah khuan a ngai viam a. Sen Leng in kha khat sung lasak khuan ngah, tua kipan nipi li sung. Nipi li lo. Tuni bek hi lai ve. Mai ka la pai di tai veng maw, thong aw. A thong aw he le. Ken i khawmpi ciang a ding ka sasa khai ven. Tua tuni bek hi ei. Le. In. Bang e. Zingciang bel item tam lua mawk kei. A inn vun na sasa la ka lo lamdung a na sinsin nung. Lamdung a na sinsin nung. Zingciang pen pate ni ahih ciang a, ai mahmah lo, khangnote la vai nei, nupite la vai nei. Mission te khong zong a la sinsin nau tu na kheu a golh kei hi maw, i mahmah lo maw. Ai mahmah lo in. Tua ahih ciang a, zingciang a i vai tam lua ahih ciang a maw. Lungdam hangin Pasian thupha hong pia inla, tuni in ah Philippi pawlpite bek Paul uh in phat i sak leh, ei zong Topa'n a Paul uh in ei pawlpi zong hong phat ding khat na om mawk hang ei. Halleluiah. Pasian hoihna nakpi takin mu ahih manin ah lungdam hangin mimal kim tungah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ahih leh tawpna thu kong ngen ding a, tua tak ciangin ah lasinna hi ding a, i vek a laisin sawm man a, i tu tungah pen bel thudang ladang khempeuh a khawl ahih manin ah, kua mahmah ko tu tungin ah pai zo kei nung e a ci om lo ding, i mi nei mi khei ei hong pai ding tai te maw. Pau la pom lo ding, i vekin a lasin ding hi hang cih tua gen nuam ing ei. Thungetna nei ni ei. Topa Pasian, ka lung uh dam, tuni takin ah Paul uh in Philippi pawlpite kiangah a muhna uh tungtawnin kha thusim a pulak ziahziah bangin, tuni in ah BZCC pawlpi zong tua bangmah in ah kote Topa kammal tungtawnin hong mu ding cih ka tel uh a, ka lung uh dam in ah Topa na min kong phat uh hi. Topa aw, a diakin ah Joseph le Sen Lekte mahmah zong la kidem uh ciang, Lai Siangtho a dem uh ciangin Topa in ompih ngiat a, khial het lo ding, Topa in sathau nilh ngiat dingin, a zate zong nuntakna sungah Pasian lawtna ngah ngiat ding a, kidemna ahih mah bangin ah a khatna a ngah ngiat dingin ka kilunggulh uh a, Topa vangliatna Topa a thakin ah hong tungsak ta in. Nangma nasepna huang sungah kum tampi tak a suk a to ka seppih ka lawmpa Sia Ngaih Thang, a it mahmah a lawmnu Lun in ah, tuni in ah hong nusia a, tu mahmah in zong zato ah a luang om lai ding a, ahih manin a lamdang takin Topa nangman hehnepsak inla, tanote zong Topa in hong pattahsak inla, na hehnepna lamdang tungsak ta in. Den ciang lasin nading khempeuh zong Topa in thupha pia in hong makaih a, a hun a cin ciang maizum nam het loin Pasian vangliatna ka muh theih nadingun thupha hong pia in, ci-in ah Jesu na min tawh khat le khat thupha kipia in, Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh, lungdam ei leh, lungdam ei leh.